M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka ndikulandireninso lero pano patilankhuleni Ambuye. Lero pa 26 mwezi uja wa Novemba mchaka cha 2022 ndipo tili Mulungu wa nambala 34 pa chaka cha chipembedzo C. Mawu anthu amene tikuwawerenga tsiku la lero abale anga, mawu oyamba kuchokera pa chivumbulutso mutu 22 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Mese Tondolo kuchokera ku St. Teresa Center, Chankhoze, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino, uthenga wathu oyera ukuchokera pa Luka 21 ndime yake ya 34 kulekeza ndime ya 36. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba a m'buku loyera. Zawerenga chivumbulutso mutu 22 ndime ya 1 kulekeza 7. Pambuyo pake mngelo uja adandionetsa mtsinje wa madzi opatsa moyo. Mtsinjewo madzi ake anali onyezimira ngati galasi, ndipo unkachokera ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa uja. Unkayenda pakati pa msewu wa mu mzinda uja. Pambali zonse ziwiri za mtsinje panali mtengo wopatsa moyo. Mtengowo umabala zipatso 12 pa chaka, kamodzi mwezi uliwonse, ndipo masamba ake ndi ochiritsa anthu a mitundu yonse. Mu mzindamo simudzapezekanso kanthu kalikonse kotembereredwa ndi Mulungu. Mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa uja udzakhala m'menemo, ndipo atumiki ake adzampembedza. Iwo azidzaona nkhope yake, ndipo dzina lake lidzakhala lolembedwa pamphumi pawo. Sikudzakhalanso usiku, ndipo sipadzafunikanso kuwala kwa nyale kapena kuwala kwa dzuwa, pakuti Ambuye Mulungu adzakhala kuwala kwake. Ndipo iwo adzakhala mafumu olamulira mpaka muyaya. Pambuyo pake mngelo uja adandiwuza kuti, mawu awa ndi oona ndiponso oyenera kuwakhulupirira. Ndipo Ambuye Mulungu amene amalankhulitsa aneneri adatuma mngelo wawo kuti aonetse atumiki awo zimene zidzachitike posachedwa. Yesu akuti, mvetsetsani, ndikubwera posachedwa. Ngodala munthu amene amatsata mawu a m'buku lino oneneratu za mtsogolo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 21 kuyambira ndime ya 34 kulekeza ndime ya 36. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chenjerani
kuti mitima yanu ingapusitsidwe kumaphwando, kuledzera ndi kudera nkhawa za moyo uno, kuti tsikulo lingakufikireni modzidzimutsa. Pajatu lidzawagwera ngati msampha anthu onse okhala pa dziko lonse lapansi. Muzikhala maso ndipo muzipemphera nthawi zonse kuti mukhale ndi mphamvu zopulumukira ku zonsezi zimene ziti zidzachitike, ndiponso kuti mukayimirire pamaso pa Mwana wa Mulungu. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristu. Abale anga okondeka, lero ndi tsiku limene tikung'amba kalendala yathu ya chipembedzo. Lero tikutsiriza, ndipo mawa la Mulungu tikuyamba nyengo yatsopano, nyengo ya Adventi. Abale anga okondeka, lero ndi tsiku loti limene tikanena kukondwera, tikanena kusangalala kuti ndakwaniritsa ine kuchoka mtsiku loyamba la Mulungu loyamba la chaka chimenechi cha chipembedzo mpaka la Mulungu lotsiriza. Tinena kumthokoza Mulungu chifukwa chili ngati chaka ndi ulendo wautali. Mkati mwa chaka chimenechi abale athu achokapo, abale athu abwereranso kwa Mulungu, koma ife Mulungu atilola kuti lero titsirize chaka chimenechi cha chipembedzo tili amoyo, tili ndi mphamvu. Ndimthokoze bwanji Mulungu wanga, ndimthokoze bwanji zododometsa zimene muchita kwana anthu kapena kwa ine kwa tonsefe zimene Mulungu amba kutichitira. Amatipatsa moyo, amatipatsa mtendere kuti tikondwere naye nthawi zonse. Abale yanga okondeka, lero lili ngati pa 31 December pamene anthu amayembekeza kulowa mchaka chatsopano. Ndaona pa 31 December nimakonda kukhala busy ku nthawi zina pa 31 December chifukwa makanditi ana tautumiki timapanga chaka pa 31 December kuti ndithu pamene tikutsiriza chaka titsirize tili limodzi, tikusangala limodzi, tikukondwera limodzi. Ndi pa 31 December anthu amakhala akukuwa m'misewu akusangalala. Zimandikumbutsa ndili wang'ono, zimandikumbutsa ndili kamwana kanyamata kakwantali manja kuja pamene timadikirira kuti ikwane 12 o'clock limodzi ndi azikulu athu, azichimwene athu, azichemwali athu, aziankolo athu, limodzi nawo tikudikira kuti ikwane 12 o'clock. Ndipo ikakwana 12 o'clock tikondwere, tisangalale. Ndi kumati ikangoti tsopano yakwana nthawi ija kuti apapa nde yakwana 12 o'clock abale anga okondeka timatenga zidebe tikumenya papa 19 chakuti mwina tirekeze 1995 ndaifika nkumanyadira kumasangalala. Zidebe tikuimba kuti taifika, Mulungu wakwanitsa, watipatsa nthawi, watipatsa mphamvu, watichotsera matenda, sitinachoke pa dziko lapansi pano kudzera muimfa ndili moyo. Ndi timakondwera. Lero ndi inu tikondwere. Lero ndikuti inu tisangalale chifukwa Mulungu wathu wafuna kuti tifike tsiku la lero. Mawu athu onse amene tikuwawerenga, Yesu lero akukamba kwambiri za kupulumuka kwathu, za tsiku lija lopambana, kuti akufuna kuti iyeyo ife tikambe kwambiri za kukonzeka, za kukhala maso, za kukhala lede. Chivumbulutso mawu athu amene tawawerenga tsiku la lero ajanena kuti ndithu buku limene Yohane adalilemba akukamba kwambiri za nthawi ya kumapeto, nthawi ya kotsiriza. Wiki yonse ino, masiku onsewa takamba kwambiri za nthawi yotsiriza kumene kuzakhale kopanda, akuti kuzakhala kupanda kadzuwa. Mulungu adzakhala nyali zakuti walira, Mulungu adzakhala nyali zakuti walira kumapeto kwa zonse. Khalani maso, mukhale okonzeka, nyale zanu zikhale zoyaka, mukhale lede kutumikira, musabwerere mbuyo. Mawu athu lero akutiuza, mawu athu oyamba, uyu Yohane amene akuona maso mpenya ambirimbiri
Akuti mumzindamo simuzapezekanso kanthu kalikonse kotembereredwa ndi Mulungu. Mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa mwana wankhosa uja uzakhala mmenemo, ndipo atumiki ake azampembeza. Abale anga okondeka, ndimanena ine kuti nthawi imeneyi ndi nthawi yabwino yoti ife tione kuti kodi ine ndizakakondwera nawo, ndizakampembeza Mulungu, kuti ndizakayimba nawo. Ife okonda kuyimba, ife akwaya tizakampembezanso Mulungu limodzi naye, tizakusangalala. Zofunika tsiku la lero, zofunika kukhala tsiku la lero. Utenga wathu umetawerenga wakamba kwambiri zakukhala maso, zakukhala maso. Chenjerani kuti mitima yanu ingapusitsidwe ndi maphwando, kulezera ndi kudera nkhawa za moyo uno, kuti tsikulo munatene kuti lisazakufikireni modzidzimutsa, chifukwa tsiku limafika modzidzimutsa mmene iwe sukuyembekezera. Osapusa ndi maphwando, osapusa ndi zokoma za tsiku la lero, osatengeka ndi zinthu za tsiku la lero. Yayileka yereyi yakumala, ngati tutidikira yereyi lisikunakati kwanenda awidyo tuyileche yereyi kwalaka kumangu etu kumapita kwathu. Tili nako kwathu kumene ife tikupita. Izi siza pano, mpodutsa pano mpanjira. Abale yanga okondeka, zozisiya. Tisapusisike ndi dziko lapansi, tisatengeke ndi dziko lapansi, titengeke ndi zakumwamba. Ngati sitisamala litifikira modzidzimutsa, dziko lino lititera. Abale anga okondeka, imafika nthawi imene umasowa chogwira kuti wazizimukira chinthu china chake. Ndili ku skulu ya ukulu, ndili wankulu ku Kenya, tinali ndi ya director athu amene amatiphunzitsa. Koma subject ina imene amatiphunzitsa ndi ya creation. Creation ndi subject imene imakamba za chilengedwe chake cha Mulungu. Ndiye anali dzina lawo Father Ekomwa. I still remember that father, chifukwa anali director wotitsata. Tikakhala nafe kuti tikakhala pamalo timatsatidwa kwambiri, anali tsatabe ndamandize kuti uyu asazembe, uyu akhale motere. Ndi Father Ekomwa anali napa skulu boka, sanali masewera. Panalibe kusewera. Tsiku lina anangobwera mwadzidzidzi, ife tisakuyembekezera, tikungosewera kuti kubwera ndi subject mmene amabwerera masiku onse. Abale anga okondeka, anangolowa mklasi Father Ekomwa nthawi yomweyo, chosani mabuku. Please, we would like to write some an exam. We have got an exam. Yeah, a cut. Kumene kuchi continuous assessment. Basi no, abambo Ekomwa ife kumaisa zaboza. Ameniwa angati mangichonja ngati zimuchonja. Ali please. Time. Ife kuchosa mabuku kuti ndeti zilembo zotani pamenepa. Watizimutsa uyu. Ndeti na winya. Kuma zimene za mtundu bwanje. Kuwinya. Balanga kondeka bambo Ekomwa ananena kuti tilema maiso. Ndipo kena kunaona kutulusa mapepala, kupereka madeski mozi, kutipasa madeski mozi, kutipasa start. Abale yanga zinali zoopsa, atizizimutsa, atibwerera audio. Amene wangati pangizimezi zabwino zimenezi. Koma ayi, iwo ananena kuti muzikhala okonzeka, ana skulu muzikhala okonzeka. Nekunali tikulephera anthu. Kodi ndinalephera napambana. Sindinena uzangonena bambo Lapozo akuzionera okha. Iyayi koma mayeso anayenda nditu, anali mayeso opya oti amene sitina kuzifuna nthawi zina ku skuluko amatakunena kuti ndi mayeso akubwera mukawerenge pakuti. Koma amenewo kungobwera kuti mayeso. Abale yanga okondeka, tsiku la Ambuye lizabweranso modzidzimutsa, lofunika kulikonzekera. Kodi ntchito zanga nzotani? Kodi mayendedwe anga ndi otani? Kodi kakhalidwe kanga ndi kotani? Kodi chikhalidwe changa, kodi moyo wanga ukuonetsadi Yesu wina mwa ine? Kodi ntchito zanga zandipulumutsa? Yesu tu akunena kuti tisatengeke ndi za pa dziko lapansi, lizatifikira modzidzimutsa. Tisatengeke za dziko lapansi. Muzikhala maso tsono and pray. Watch and pray. Muzipemphera, mukhale okonzeka ndi kumapemphera. Bible limatiuza kuti tsiku lina we shall stand before our God. Tsiku lina tizayima pamaso pake pa Mulungu kuti atiweruze. Ndi zimene Bible limatiuza.
Ndipo lerotu ndi zimene Yesu Khristu akutiuza makamaka mapeto pamene tikutsiriza kalendala yathu, akutiuza zakutha kwa dziko lapansi pano. Lizatha dziko lapansi pano. Dziko lapansi pano lili m'malire yake. Amayi, abambo, zonse zili m'malire yake. Kodi mukudziwa zimenezi? Ntchito zanu zikuthandizeni kudziwa zimenezi. Makamaka makhalidwe yanu akuthandizeni kuzindikira kuti tsiku lina Mulungu azandiweruza. Kodi takonzeka? Kodi tilichire kumulandira Mulungu wathu? Tizayima pamaso pake pa Mulungu. Tizayima pamaso pake pa Mulungu kuti atiuze, atiweruze milandu, tizalongosole mmene timayendera mmoyo uno. Kodi abambo Lapozo mmayenda bwanji mmoyo uja? Khalani tu apa mundiuze tu bambo Lapozo. Mulungu azandiuza choncho. Inunso azakuuzani Mulungu kuti tizatha kulankhula. Ndikukumbukira ine kunali mulandu wina wochuka m'Malawi muno. Sindiuchula kuti unali mulandu wachani. Unali mulandu wa pa wireless, mulandu wa pa TV, mulandu wa machani ma social media, mulandu wa pa Facebook, chimulandu cha m'Malawi muno. Malawi yonse inali pa mulandu umene anthu amaumvera ma wireless. Habari yanga kondeka. Ngukumbukira kuti kunali anthu ena amatuluka matukuta akwangu afusafuso, ungu afusafuso, tukuta kuti kamukamu kusowa cholankhula. Munali mulandu umene munthu amauza kuti tabweresa mbonizo osapezeka, imwe kuti mboni kusowa chogwira. Mulandu wake uzakhala chimozimozi. Likubwera tsiku limene ife timaseka aja amatuluka tukuta ndi mulandu uja wa dziko la Malawi ochuka uja, ifenso tizatuluka tukuta pamaso pa Mulungu. Pa Mulungu azatifunsa zonse zimene timachita. Palibe chobisika pamaso pa Mulungu, zonse zizaonekera pamaso pa Mulungu. Ndipo ike tikhale chire pa Mulungu wathu ndi wokonzeka, akungolemba pakali pano. Lapozo mwachita chakuti zikomo kwambiri. Lapozo lero mwachita zimene zonse zikomo. Kodi Lapozo mukuti bwanji zikomo. Zonse zikhala palamanthu pamaso pake pa Mulungu. Koma kukanakhala bwino, kukonzekera bwino kuti tisazatipeze mozizimutsa. Dziko lero laledzera ndi machimo. Dziko lapansi laledzera ndi machimo. Anthu lero akuyiwala Mulungu. Lero anthu akwira kuti tizabwerera kwa Mulungu. Koma Mulungu lero Yesu Khristu anati stay awake. Mukhale okonzeka ndipo mudziwe kuti Mulungu abwera. Ndibweranso. Ukatambatamba. Ine ndimakonda kuti ukatambatamba pya uziyang'ana kumwamba. Ukatambatamba uziyang'ana kumwamba kungakuchere. Ukachita zakozo nkuzini kuti koma dziko lisilanga Mulungu mwini wake alipo. Ndikubwerera mbuyo. Kubwereratu sikulakwa ayi. Kulapa atu sikulakwa ayi. Kulapa ndikuti iwe ukuyamba moyo wina walephera muzina koma ufuna uchite bwino. Chikhulupiriro chathu chikhale cholimba, chosagwerezeka. Yesu mbusa wabwino akufunisisa kuti nkhosa zake zonse zikalowe. Inu mayi, inu bambo, inu anyamata, Yesu Khristu afuna kuti tonsefe tikalowe, tikakhale kunaye limodzi. Chisangalalo ichi chili m'malire cha pa dziko lapansi. Kati vina, kati njoya, kati tani, muziwe kuti zizatha. Tivina china gugugugu. Ndisowa patience kama ndicho nyimbo imene timba. Kuti ine Mulungu wandimana wa patience. Akuti Mulungu wamana patience. Kanyamata kaja, kaimba kaja. Akuti nditu gugugu, ndikumenya pama iwe. Nyimbo tu. Abale yanga kodeka. Tivina zita. Tizabwerera kwathu. Koma azatha kutibwerera mozizimutsa. Ndifuna ninene kankhani kena. Mwachidule, chifukwa choti mwina ninane napo kale. Achimwene anga amene ndimakonda kwathu nthawi zonse Mr. Sambuka, Airadi, amene anandirera, amene anandisamalira. Ndimakhala nawo bwino koposa. Koma Mulungu anatenga ndikuti ndilowa unsembe chaka chamawa. Khala ndikuyambira standard 2 kukamwalira ndikuti ndilowa unsembe chaka chamawa. Ndimaganiza kwambiri. Ndimakumbukira zambiri zimene zimachitika nthawi imene ndinakhala nazo. Moyo wanga waukulu ndinakhala ndi brother wanga. Ndi brother wanga anamupempha kuti akagwire ntchito ku Escom, akayike magetsi ku Utale 2. Ife tili kumangochi. Timakhala mkati. Inu amene mazo kumangochi timakhala mkati. Timanena mkhale imene mainena kwambiri. Ndifuna ndibwereze. Komano tsiku lina iye anapita kuti akakhale ku Utale, akayike magetsi kumeneko. Koma atapita kumeneko ankafuna kuti andifunire munthu kuti ndizikhala naye. Kenaka anandiuza kuti uzikhala wekha. Sindifuna kuti usokonezeke ni munthu wina. Sindifuna kuti akusokoneze munthu. Sindikatenganso ku nyumba munthu. Chifukwa ntali manja atu
pati kwathu ni mtauni kwathu ni mtauni kuchoka mmango chimukangofuza ni mtali manja ndi patakuza mtali manja ndi iyi tu pompa pamene mwayimapa ndi mtali manja. That's my home. Simatamatu koma ndizoona ndi chimene ndinachoka mmangochi kupita kukwesiko mumpafupi. Brother wanga kanatha kutenga munthu kunyumba kuti ndikhale naye koma sanatenge, anali ndi kukhala weka ndipo ndinakhala ndekha. Ndifuna ndingopita mwachidule kuti ndizikhala wokonzeka. Pa Mulungu adzabweradi mwadzidzidzi. Brother wanga anandisiya ine malo moti amanena kuti ndikakutengera munthu akusokoneza, nazisokoneza ndekha. Nayamba kukatenga azinzanga ndi kumasewera nyumba ya chimwene wanga, kumayesa yanga. Kusewera mene anthu amapangira ma birthday, mene anthu amakumana nditi azinzawo kati mabeta awo basi po tipite kwanuko ndili standard kodi standard chani standard 7 8 timabe basi kumati apo ndili ndikabeto ndibwere kwanuko ndatibwera nkumasewera mene kumasewera muchigalamo chathu chikulira mene mangelengele sameri tikuvina mene napanga nthawi yayitali ma birthday kumachitika menemo anthu nditu amene wasowa malo amene wammenya kwawo po ine lero ndakayambana ndi amayi ndigona kuno chipinda icho kumagala nyumba icho kukhala ngati yasosewera. Brother wanga anabwera mwadzidzidzi. Ndifuna ndikuwuzeni brother wanga anabwera mwadzidzidzi mene sindinayembekezere sana ndiuze kuti akubwera. Nyumba yathu inali mumpanda panali gate. Analowa atalowa anapita straight ku nyumba yake. Wanamba anafuza kuti kuphokoso la chana liphokoso mene ngono wanu akuchezera nzache. Abale anga kondeka kunali kusewera ayena kubwera mipando ayena kutani. Brother wanga ndikunena mofulumira anangolowa kutsekula chiseko so nyumba yake anatipeza tikuvina mangelengele anatipeza tikuvina koma abale anzanga kungotsekula chitseko tonse down onse ndikukhala pasi mwini wake sana nakule nthawi anangoyima kumangotiyang'ana ine ndimayang'ana naye fanzangawo sizimakuza koma ine mwini wache wa nyumba amene andisira nyumba chimwene wanga ndimayang'ana naye chimwene wanga ndikuze kuti apapa kwata apapa ineyo ndata ndipo ndinatali anzangaja brother wanga nangoyima pakomo anzangaja anayamba kutuluka mmodzi matuko mandusa brother wanga uja pompaja brother wanga osapanga chilichonse analipo kayanthu about 6 onse anatuluka bwinobwino. Brother wanga uja kayankaizo tawo amenya coffee sana amenye anatuluka bwinobwino. Ndinasa ndi brother wanga face to face now with my brother. Brother wanga akundiyang'ana anango ndifunsa funso nyumba ndi yako ndati ayi yanu umachita chani muno ine tiye kalongeze tiye sanga ine kupita kuchipinda palalibenso panga makani nakalongeza katundu wanga zonse. Anamuuza driver wake tabweresani kuno galimoto taponya zinthu galimoto inali usiku mateni koloko kukweza zinthu ulendo wako ntali manja. Abale anga kondeka azabwera mozizibutsa ukalelele. Amen.